İyi hadi bakalım. Çok mu bu? Bilmiyorum ki. Çok yağlı etmişsin. Bence çok değil yani. Fazla Bak olanı zaten bazıları da atıyorsun. şöyle yapıyorlar. Ama fazla olunca Bak zaten böyle atıyorsun. yapıyorlar, tamam mı? Sıkıntı yok yani. Çok olmasının bir önemi yok. Şöyle yapıyorlar. Sonra buradan parmaklarını Öyle geçirir. Ha. Şöyle işte. Şeyi koyayım şundan. Onu toparlarsın elini. Başka. Sevgililer günü date'i. Onu içe harcıyorum. Çok önemli değil. Neyin iç harcı önemli? Neyler oğlum? Bisküvi. Yiyebilirsin. Aşkım. Hı. Sence olmuş mu? Bakayım. Ne yapıyorsun? Bir de böyle deneyeceğim. Bir sürü yöntem denedim. Şimdi bunu buradan kapatacağım. En Fazlalığı daha az oldu diğerinde. bir şey söyleyeyim ama şöyle içini dondurmak mantıklıymış gerçekten. Daha işini kolaylaştırıyor Tabii. şekil verirken. Onun etrafından dönüyorsun ya. Eğer şey olursa bu sefer adını sen söyle. Ne olacak? Yumuşak olduğu için iç harç. Elindeki de zaten yumuşak. Evet. Usta olmadığın için o formu yakalama. Harika. Şurada da. Yukarı kaldı biraz.
Açacağım. Burası bir şey ya. Tamam. Oo, çok güzel stres. Oh. 2 dakika sonra bekleyeceğiz. Hmm. Evet. Çok söz. Çok güzel ya. 2 dakika sonra bekleyeceğiz. Hadi 2 dakika.
Çok sıcak. Çok güzel ya. Çok güzel yapıyorsun ya. Hop hop hop.